咁當 Jimmy 完成咗佢個 design task，create 好咗個 model 之後啦，咁佢 update 嗰張 form，我就會收到一個 email 啦，就話嗰個 issue 咧就 update 咗同埋 assign 咗俾我。咁另外喺我個 connection client 呢度嘅 notification 咧，都會收到一樣嘅 message 嘅。咁喺呢個 email 裏邊咧，我就只要撳翻 view issue，佢就會開翻我個 browser 啦，然後咧就會去翻嗰個 design task 裏邊啦。咁見到啦，佢就會 load 咗個 project 啦。咁另外咧，亦都直接開咗嗰張 design task 嘅 form。咁就會見到啦。咁我可以去翻 comment 呢度啦，就見到阿 Jimmy 話俾我聽咧，個 geometry 同埋個 profile 咧已經 create 咗啦。咁我可以進行我個 design review。咁我就可以去翻個 project 度啦。咁跟住咧，我就會見到喺頭先個 design task 嗰度啦。咁 Jimmy 咧就 attach 咗佢做好咗嘅 model 啦。咁就會見到一個 attachment 就喺呢一度啦。咁我就去翻呢個 project 嘅 iModel 度，然後咧我就進行一啲 design review 嘅工作啦。咁我就去翻呢個 task 嘅 project 啦，跟住嘅 model 叫做 review geometry。咁我就會開咗 Jimmy create 咗出嚟嘅 model 啦，包括一個 terrain 啦，同埋咧佢會做咗個 geometry attach 咗入去嘅。咁喺呢個 model 裏邊啦，咁我可以將所有 3D 嘅 element 啦 turn off 個 display 啦，咁我就會見到嗰條 geometry 嘅。咁我就可以再 further 啦，再睇翻 Jimmy 喺呢個 model 裏邊咧 create 咗一啲sheet model 啦。咁我就可以撳一撳呢個 2D views。咁你見到喺 sheet model 裏邊啦，就有幾個 create 咗嘅 profile 啦。咁我可以揀翻第一個啦。咁我就去睇翻第一段嘅 profile 啦。咁同樣我亦都可以再睇埋，譬如第二段第二個 sheet model 啦，裏邊嘅 profile 啦，同埋第三個嘅 sheet model 嘅 profile。當 review 咗個 profile 冇問題啦，咁我亦都可以啦，翻去個 model view 裏邊啦。咁我喺度咧就可以揀翻條 alignment 啦。跟住咧，我就可以喺度咧 create 個 profile view。咁我就揀翻個 Civil Tools 啦，揀翻 profile 啦。咁 select 個 geometry 啦。咁你會見到嗰條 alignment 嘅 profile 咧，就會顯示咗出嚟噶啦。咁當所有嘢 review 咗冇問題啦，咁我就可以將呢一個 file 咧 pass 翻俾原先俾我喺 Delete Full Management 裏邊嘅個同事啦。咁我就可以翻去個 project 度啦。咁跟住咧係翻頭先嘅 design task。咁 Jimmy 已經將佢嘅 model 咧 attach 咗去呢一個design task 裏邊咯。咁我只要撳翻嗰條 link，譬如喺呢度 geometry 嘅 DGN， 我就可以揀 open file location。咁佢就會去翻呢個 project 嘅 document 裏邊啦，select 翻呢一個 DGN，
咁我就可以咧揀呢一個 icon 啦，裏邊咧就有一個 Send to Deliverables。咁我就可以 send 翻俾阿 Tim 啦。咁我就俾個 subject 啦。咁另外咧，我亦都可以係 for information 嘅 purpose 啦。跟住 send 翻個 description 啦。咁另外啦 ，recipient 呢度啦，我就可以加翻阿 Tim 落去個 recipient 度啦。譬如我就揀翻晒所有嘅人啦。咁跟住咧，你見到啦 ，Tim 啦，咁我就可以加翻佢啦。跟住另外 document 啦，佢就會 attach 翻頭先我 highlight select 咗嘅model 嘅 DGN 啦。咁 schedule 啦，咁你可以譬如我係即日 issue 噶啦。另外啦，我就可以 request 個 acknowledgement 嘅 due date 啦。譬如我要5日內收到個acknowledgement 啦。好啦，咁當所有嘢完成之後啦，咁我就可以揀 issue。咁佢就話俾我聽啦，個 task 咧個 delivery management 咧，佢就 issue 咗啦。咁另外我就可以撳 confirm 啦。咁我就可以 close 翻佢啦。咁就會去翻 deliverable 嘅function 裏邊啦。咁 outgoing 呢度啦，咁就應該會列咗我頭先呢一個 TAS001 model complete 嘅 transmit 圖啦。咁 Team 亦都會收到呢個 transmit 圖啦，就會知道啦，呢一個 model 已經 create 咗，同埋咧 attach 咗喺呢個 transmit 圖裏邊啦。